kohe pihta, sest me ei ole nii ammu kaamerad käes hoidnud. Huvitav tunne. Mis me täna teeme? Me läheme täna Käti Merikülal. Rapla superstaar. Tulevane superstaar. Ei praegu näha, ma ei tea. Te ei otsustate. Aga... Lähme baasi. Me ei ole üli ammu käinud seal. Mingi kuu aega kindlasti. Ja valetan. Ma ei tea, noh. Paar nädalat kindlasti ei ole käinud. Ja nüüd me läheme täna. Saame kokku. Ja teeme ühe uue mega hiti. My little friend. Mida sa teed? Ütle tere, noh. See läheb James Vlog. Ei lähe ikka. Läheb ikka. Superstar on täna väga äbelik ja... Õsnega siis ei meie tee täna koos laulu, ma viin ta koju ära. Mida sa tegi? What's poppin? Toone. Ja vaata, mis kõige põnevam on. Meie enda nimeline. Mida? Kuidas kommenteerid? Nice. Maailma kõige edevam tüdruk on kaamera ees, maailma kõige häbelikum tüdruk. Mida sina ajad? Tahab, ma tulen kaamera ette praegu. Jaa, räägi. Tahab, ma tulen kaamera ette. Tule! Marko, millega me just hakkame saima? No, mis seal ikka? Panime järjekordse hiti välja ja nii ta on, nagu elu käib, et... check it out! Go check it out! Okei. Kõva promo mini käib. Tere! Te vaatate Maa hommikut koos Maa kuuga ja Käti YouTuberiga. Ja mis sina teed? Tervehtust kaasmaali. Täna oleme meil Kätiga Selveris ja me näitame teile, kuidas partnerkaardiga maksta. Kõigepealt tõmbad kaardi läbi, kui läbi ei lähe, tõmbad veel kord läbi. Tuli läheb põlema ja saad kuldi. Kult ütleb, tere Marko. Seejärel alustame skaneerimist. Tere, mida teile? Mina olen poemia Milvi. Näe, siin on konnakullased. Näita uuesti. Konnakullased. Ja neid me hakkame täna sööma. Täna me hakkame sööma konnakullased. Okei. Sain vist kõik. Let's go. Today I'm going to show you how to make some kohvi. Big money's. Üks. Ja kaks. Ikka triiki täis, sellepärast, et piimamine on joom. Kuna mul lõi Austraalias välja selline asi nagu laktoosi talumatus, mis kiirelt öeldes siis tekitab kõhtu väga suuri krampe, kui ma seda jamsi joon. Aga pole hullu. Huvitav on elada teistmoodi valikuid tehes. Ma arvan, et Eesti toiduainete tõestus on nii kõvast ära, et
arenenud, et see ei ole probleem, saab elada valides teisi alternatiive samamoodi. Ma tahtsin lennata maast kuuni. Ma olen ennast tunnu nagu laipea. Ma olin noor ja valmis vallatama selle planeedi. Täna olen parem ma, ise enda üle varjuda nipata. Ma otsisin kuulsust ja raha. Ma olen ambitsioonikas väljus, aga ma ehitasin oma kosmoselaeva haipile. Ja see lagunes koost. Ta hing vajab rohu, sest ta maa ja taeva vahel. Nüüd ma hõljun siin. Ja see puudutab elusid. Maa